Tuni hin video khat ana sem u tiuvin, chu video pen hi thuguh khat kimu dungjuia chu kahin sei ding ahi na. Chi akhuti mong e, akhuti mong e ti jong um ding ahipon hijongle, thuguh kimu chu, chu kahin sei ding, thuguh kimu chu NSCN-IM luboh len penpen Muivah hi, ama hi thuguh kimu dungjuia hi, Litan kibulu nia chu ama hi thi hitan hinla athi amang hi koima chan aseidoh lou, media masanga aseidoh lou ahin. Ahi chu media hen lang ajat jat a koima chan aseidoh. Athu hi a-im nalai hiuvin na, thuguh kimu dungjuia asei dan u ahi. Ipi dinga a-im u ham, ipi dinga tuchan a hi media masanga ama hi thitai ti aphondoh nailou u ham, iti ahile. Ajeh chu chi aphondoh uva le, tulai tah hi NSCN-IM te hi akah uva hi lamkai ding kichu jeh uva hi boina nasatah um ahin na. Chijeh a Isak Muivah thi hi koima chan aphondoh nom lou hiuvin. Chuban le ama hi Litan hung kihal nia, chini chan a chu thi ahin na ama hi. Hinla athi thu hi koima chan aseidoh lou, chuban le news lah ahi hen lang, ahiloule social media jat jat a koima chan aseidoh nailou, ken thuguh neo, thuguh kahet dia chu si, atah hi ham, ipi ham koima chan vang kipoi hijongle, thuguh eiseipeh pa dungjuia, a inkote hen lang, asopi sanggam ho ama gal a hi chi jing hiuvin, ahivanga chi hi, athu hi koima chan aleaksah nom lou ahin na, aleaksah nom lou jeh chu jua chun kasei tan. Ajeh chu, chi thi a le, aleak lou ding uva adei jeh uva chu, amaho hin, amaho kah a hung hi lamkai len, alen ding kichu, lamkai ding kichu. Ahi jeh uva, ijo tile amapa hi abeitai, amapa hung hitai tile, amaho hi hung boi thei hiuvin. Amaho sungkah lah a hung kithato kimatna hung um thei ahi jeh, lamkai kichu ahi jeh u chun. Chijeh a amaho hin media masang hi lang, hoilai masang hijongle, chi thu hi aphondoh ngam lou hiuvin na. Chijeh a amaho hin chi khat na dinga hi Litan khu ahin hal u hiuvin na. Lai pat a chu amaho hin Litan hi ahin hal uva, eiho Kukite chunga hi gal hi ahin bolkhum u hiuvin, NSCN-IM te hin. Chuho thu chu ikhat na dinga hi na. Tabang chu ahin, mi lungthim hi veleu chun, mi lungthim hi veleu chun, mi lungthim itabanga agel ham, itabanga thil hi ahi khat u ham, ti hoitah keiya mu thei ahin na, ajeh chu amaho hi, chi thu hi aleakdoh ngei ngei uva le amaho sungkah a jong hi, ajat jat hung um intin, kithato kimattona hung um intin, chijeh a amaho Tangkhul kikah a Tangkhul ho sese, Muivah lamkai noiya um ho Tangkhul ho sese hung mun chom a koi u hiuvin na, Chandel langa hon lang, hoi langa hijongle. Amaho chijeh a hi hoitah cha ama thi hi koima chan aseidoh ngam lou, social media a jong aphondoh ngam lou hiuvin. Thil thu khat vang thutah khat agel u hiuvin tin, chijeh a hi, amahon tuta dia hi, Muivah thi sei jong aseidoh nom nailou hiuvin. Na, chu Muivah thi im ding chi, iti ham khat le ama hi thi hitai, iti ham khat le ama hi thi hitai, amaho hin social media na jat jat a hung thejah got hi, thu hi kisel guh khat hi um ding ahin na. Chijeh a amaho hin, tuta dia hi, koima cha hetcha mo a ken loi le pai khat in ahin seipeh jeh a chu, tuni nahet ding uva khu, nahet ding uva poimo ahi jeh a chu ken jong, tuni a hiche thuguh pen hi kahin seidoh, jo teng le, ama thi ni teng le chu hung kiphong thotho nan tin, hijongle tuta dia thuguh khat um jeh a chu, ken jong nahet ding uva kadei jeh a chu tuni a kahin phondoh ahin. Ajeh chu Kukite chunga hi ama hi, Joupi a mi tampi ana thapeh hiuvin. Ama hi na, akum uva, akum jong hi, kum 92, 93 ho, 93 years old ahung hi ta, ama te mama ahitan na, athi phat jong hi lhing ahitan, chijeh a Kukite chunga jong hi ama hin khansetna ahiloule, Kukite itha mat, itha jing u hiuvin. Tua jong hi amaho hin athu hi aleak lou teitei dinga amahon thu hi aihim u ahiuvin na. Thu aip jeh uva hi imacha seidoh nailou ahiuvin. Mo a ken jong kahetna khamkham, ahiloule kahet dan tah, thu kahet dan tah kahin sei in. Chua chu nahon nalunggel uva ipi nagel u ham, amahon ipi dinga chi tuchan a hi, athi tai tia ipi dinga aseidoh nailou ham, nahon comment box a dunga hung hin sei thei uvin na. Tuni ka video kaga boldoh thei chu hichan chu hintin, tuchan a ka video hin support jing, ka channel hin support jing ho chunga kipa thu alom lom in kahin sei, tunung tuban jong le nangho kipanpina ngaicha jing kahin hi chun, nen support peh jing ding in kitem uve. Ahijongle tunia dingin hichan in chai tang katin, phat dang kit dang le video in ana kimuto khom taute, ahijongle nabon in damsel tauvin o.